amei Hemphu Akhei adunthu Central Committee pen vangrapet, Vice President Tisso Sangho Akhei, lapen Legal Cell Secretary Teron Sangho Akhei, lapen non hetjong nangkeledun ilitum dak Lumbajong along Vice President Ronghang Sangho Akhei, lapen apar tame APHLC klemrap kamrapet lapen dak rong asar rup asar pen nanglo, sarlar mekar kethe keding do-an atum aphan tame APHLC akardom nanglitum aphan pipijirlo. Kardom. Lasi lahelo ilitum, neliphan jong nanglitum arjulonglo. Sixth Schedule lake, ilitum Sixth Schedule kelong ilok ke lake, ilitum ekopai thepik pusi itum Karbi atum chematha nangji. Sixth Schedule ave pu asonte pini arni ke ilitum lapuson dolongle. Sixth Schedule pen ajoksi ilitum labangso ahavar nanglitum ba ilitum kadokave tame rengdok rengni pen kedo longchot. Non la Sixth Schedule dokok apotsi la BJP, RSS lapen Bongo Sena atum ke lake langselep piklo la Sixth Schedule aphan ke. Athe ladak nangchiphudun jam longledet ke. Longle nangcheraidun jam longle. Sakuri nang-endun jam longle. Di, ama aron re pen setame halatumsi longle an abangsi cherailo. Non abang cheplang thu ke ulta parlin pha. Lasi lahai peklem long nangne pusi ilitum ke akachesong ke lahelo. Lasi non BJP atum pubomlo, development, development pu hedi. Halatum kaningje a development ke kopilo pulote nangtum arju peme tha de ho. BJP atum kaningje a development abang ke hala keche aso atum, Bongali Bihari, kadokave atum keche kebe atum, ladak longle apatta nanglongdun longle, seta longle apatta pidetlo, halatum ke bang development lo. Ladak sakuri nangklemdun longle keche aso atum, keche kebe atum, dak sakuri nangklemdun longlok henlo, halatum aphan a development lo. Lapen halatum vote nangjokdun long nangne pusi nelitum pubomlo, seta bang vote nangjokdun longloklo, election thurthe pin pen bang nonta EM longloklo ke di, hala helo bang ke development lo. Lasi la BJP atum kipubom a development ke lake itum inglong aso atum aphan kali. Lasi non komane abangphu abangphi jongsi BJP along dolang, Congress along dolang pulote nanglitum kachini nangji ke lahelo, la BJP atum a development pubom abang ke lake hala keche kebe atum non kevang hedi, thangbak be atum halatum aphan kepadevelop, halaso aphansi development pu. Pini arni nanglitum dak Sor Recho along, di Sor Recho aklam along, ladak ningkan 1500 bak nanglitum rong kechokim.